Kenapa maka 2 juta? Semalam orang bercabut sebilah 200, kenapa ambil ke 2 juta aja sih dia? Tahulah ikam je dokter, kenapa 2 juta? Karena ikam bakucia. Jenang Tuhan tu apa masalahnya? Ulun bakucia, suka-suka ulun, montong-montong ulun, pian jo mencabut kesesakitan. Apa ada masalah je dokter? Karena ikam bakucia, maka pasien tunang 9 orang bulikan. Ini kada jadi bercabut takutan gara-gara ikan bakucia. Coba bayangkan Jasidin, andai kata nang 9 bercabut gigi sebilah saja, orang 9 kan 9 bilah. Kalau sebatang 200, 9 batang 1.800.000. Ambatmu sebilah 200 tambah 1.800.000 berapa aja dokter? Iya, dokter aja 2 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada alim ulama, tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus guru kita Ayahanda Tuan Guru Kiai Haji Rusli Kurnain beserta Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Effendi Ilsi beserta tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita, wabil khusus juga kepada sahibul bait Bapak Haji Hindri Imlan sekeluarga yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati peristiwa diperjalankan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, dan tadi sama-sama disertakan mengingat haul orang tua beliau Haji Imlan bin Haji Jumri. Mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada ulun akan dapat digunakan dengan sebaik-baiknya sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia, hikmah daripada memperingati cerita tentang peristiwa Isra wal Mi'raj lain tidak agar kita dapat meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Karena apa-apa yang diperlihatkan kepada Nabi di perjalanan
itu adalah gambaran kepada kita umatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika baik kerja kita, maka baik balasannya. In khairan fa khairun. Jika baik yang kita lakukan, ai fajazahu khairun, maka balasannya baik. Tapi wa in syarran fa syarrun. Maka jika jahat yang kita lakukan, maka balasannya pun akan jahat. Maka itu peristiwa Isra wal Mi'raj setiap tahun kita peringati yang dikehendaki sangat kepada diri kita agar kita ini dapat meningkatkan amal ibadah kepada Allah. Karena kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, kita hidup di alam dunia ini, Allah perintahkan kepada kita hanya dua. Yang pertama, hidup jangan sedih hati. Kenapa? Hidup sudah ada yang mengatur. Kalau dapat ujian jangan sedih hati, terima aja. Ulun ada berjalan di Amuntai, ada orang tua benar tuan guru, tapi sidin gembira terus. Ulun betakun, apa amalan pian guru? Uji sidin setiap dapat ujian ulun menghadap Allah. Apa kira ulun? Ya Allah, ujian yang engkau berikan ulun terima dengan senang hati, ulun rida, tapi setelah ini ya Allah berikanlah kegembiraan kepada kami. Maka Yesidin aku gembira terus. Bujur juga kita nih kalau dapat ujian mengeluh malah musibah. Ada kisah orang bercabut gigi, tak imbai 10 orang tentu antri. Sidin berdahulu disuruh maju masuk Sidin. Begitu mencabut gigi, rupanya Sidin kada tahan menahani sakitnya. Takut ciak Sidin, lulung kesakitan. Dokter beranai, lalu dijulungi obat, lalu diandaki resep, lalu diulahkan nota. Tak hajut nang bercabut gigi. Berapa bayarnya? 2 juta rupiah. Omai Sidin mahalnya. Ulun bercabut sebilah juga. Kenapa maka 2 juta? Semalam orang bercabut sebilah 200, kenapa ambil ke 2 juta aja Sidin? Tahulah ikam je dokter, kenapa 2 juta? Karena ikam bakuciak. Jenang Tuhan tu apa masalahnya? Ulun bakuciak, suka-suka ulun, muntong-muntong ulun, pian jo mencabut kesesakitan. Apa kada masalah je dokter? Karena ikam bakuciak, maka pasien kunang 9 orang bulikan. Ini kada jadi bercabut takutan gara-gara ikam bakuciak. Coba bayangkan Yesidin, andai kata nang 9 bercabut gigi sebilah saja, orang 9 kan 9 bilah. Kalau sebatang 200, 9 batang 1.800.000. Ambatmu sebilah 200 tambah 1.800.000 berapa aja dokter? Iya, dokter aja 2 juta. Makanya kita bila dapat ujian jangan mengeluh karena sudah ada yang mengatur, gampang aja. Yang kedua, sibukkan diri kita dengan amal ibadah selama ada kesempatan baik pada kita. Maka itu Nabi tegas menegaskan, irtanim khamsan qabla khamsin. Ujian Nabi gunakan 5 macam kesempatan baik sebelum datang 5 macam penghalangnya. Yang pertama, syababaka qabla haramika. Ujian Nabi gunakan masa muda sebelum datang masa tua. Setiap kita ini mesti dihadapkan dengan masa tua, kecuali mati anum. Kalau kada mati anum, mesti tetamu kita dengan masa tua. Penyakit yang kada kawa diobati adalah penyakit tua. Kemanapun kita berobat tetap tua. Walau kita berangkat ke Malaysia, beimpus di rumah sakit di Melaka 6 bulan beimpus, bulit ketembilahan makin tua. Duit habis, umur bertambah. Maka penyakit tuha kada kawa diobati. Allah sudah mengisyarat di dalam Al-Quran, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala yaqilun. Kata Allah, barang siapa yang kami panjangkan umurnya, sedikit demi sedikit akan kami kembalikan kepada asal kejadiannya. Kita baru lahir, telinga kada pati mendengar. Paina mun sudah tuha mulai kada pati mendengar. Orang kahulu sidin kehilir, ada nyambung. Orang berunding hendak ke rumah RT, sidin berpasan sati. Pendengarannya orang hendak bertukar sati.
Kita baru lahir mata kada pati jelas melihat, karena bila sudah tua mulai kada jelas. Terkumpul anak cucu kada dengan pinandunya. Hujan nang cucu pinandulan ni siapa tahu jesiden. Ini cucu nang di Sungai Lokan ni jesiden. Ini pang nek je pinandu lapian kadek jesiden. Ini nang di Sungai Salak jesiden pula. Ada cucu nang Wangal Sikong. Arayakannya duit habang nang 100.000. Oh nih ini pinandu lah, menginto aku pinandu di sini. Untung masih pinandu di duit lagi, yang kada pinandu iya dah. Kita lagi anum berjalan bekisut betingkaung, kain namun sudah tua mulai kita berjalan bekisut betingkaung. Kita lagi ke kanak bekamih ditilam, kain namun sudah tua tak kamih ditilam pulang. Kita lagi ke kanak makan disuapi, kena sudah tuha disuapi pulang. Lagi ke kanak makan bubur, kena sudah tuha makan bubur pulang. Lagi ke kanak berjalan taundur tamaju, kena sudah tuha taundur tamaju pulang. Kita lagi ke kanak berjalan bersasar di dinding, kena tuha kembali lagi bersasar di dinding. Kita lagi ke kanak kada begigi, kena sudah tuha kada begigi pulang. Cuman ada perbedaannya. Kalau ke kanak kada begigi, berapa orang mencium? Kalau sudah tua kada begigi, siapa yang mencium? Cucunya gini melacong. Awas dengan cucu karena cium non tuha pula. Kalau kada kita gunakan masa muda beramal ibadah, maka di masa tua kita tersia-sia. Maka itu gunakanlah masa muda untuk beribadah sebelum datang masa tua. Yang kedua, wasihataka qabla sakamika. Ujian Nabi, gunakan masa sihat sebelum datang masa sakit. Penyakit datang kada diundang, hilangnya payah. Apalagi hidup kita di akhir zaman banyak penyakit. Belum tua penyakit sudah tumpang tindih. Dokter saja bingung hendak mau obat yang mana. Obati reumatik kena asam urat, obati asam urat naik tensi, obati tensi kena jantung, obati jantung naik kolesterol, obati baimbai duitnya kada mayu, kada diobati mati kada ketahuan. Akhir zaman penyakit banyak tumpang tindih. Ada sama di zaman bahari. Zaman bahari orang kada pati ada bisi penyakit. Kadang-kadang umur 70 tahun garing bawa sidin menabas ke kabun, keluar keringat bulik wagas. Wah ini umur 70 tahun garing bawa nabas ke kabun, kada bulik lagi, tersandar hingga kabun dopang sudah. Memang akhir zaman sudah penyakit tumpang tindih. Maka mumpung penyakit belum datang, maka gunakan masa sehat sebelum datang masa sakit. Kita ni mun sudah tua banyak haraguan. Kadang baharaguan asam urat, kadang baharaguan lambung, kadang baharaguan nang kolesterol, macam-macam haraguan. Maka mumpung belum sakit, kita banyak-banyak beramal. Orang bahari kuat-kuat tenaganya, kita wah ini fisik kada ditahan. Ulu ni kehujanan bepanas, makanya betuk terus kada tahan. Mun orang bahari makin hujan makin ketujuh ke kabun, karena menabas tuh melancar parang tuh lekas keulih kalau musim hujan. Amun wah ini kita mana sanggup lagi. Orang bahari itu kenapa maka sihat? Mungkin karena kada berperiksa loh kok. Ada bang daerah sana tuh orang 70 tahun umur ditakoni dokter, ada lebih si penyakit nih dada aja, reumatik nih kada suah di situ, asam urat nih biasa aja di situ, jantung nih normal. Maja dokter napa amalan nih jangan diperiksa, oh di situ. Tarai periksa mau tumpang tindih penyakit, mumpung sihat kita. Yang ketiga, warinaka qabla fakrika. Gunakan masa sugih semasa berduit sebelum datang masa fakir. Kapan kita fakir? Bila menghembuskan napas terakhir kembali fakir seperti semula. Maka itu Allah sudah mengisyarat, yabna Adam i'lam annama jama'tahu lil warasa pannaim li ghairika wal hisab alaika. Kata Allah dalam hadis qudsi, hai anak Bani Adam,
Ketahuilah olehmu annama jama'tahu lil warasah, sesungguhnya harta nang susah payah kau kumpulkan itu akhirnya kepunyaan waris. Panaim li ghairika, nikmat nang kita miliki pindahan ke orang. Begitu kita meninggal dunia, rumah diambil anak, duit diwarisi anak. Wal hisab alaika, sedangkan yang dihisab, yang ditanya di alam kubur adalah engkau. Maka itu mumpung kita masih hidup, mumpung kita masih berduit, gunakan kesempatan berduit sebelum datang masa fakir kita. Apalagi sudah telanjur sugih, jangan pemalar lagi. Ibu-ibu telanjur sugih dah, galang kayak telunjuk kenalnya, kalung kayak kalingkingan, ada kotak liwat mingguan tuh, jangan 5.000 membuat 50. Jangan umpat kawan yang berjual gambung, seorang berjual intan berlian. Itu Malaysia. Hagi napa dipalarakan. Berusialah ibu kada panjang umur, meninggal dunia, imbah laki kawin pulang. Galang nanggai telunjuk dipakai bini anum. Bini anum maka amba nikmat tulak ke pengantin. Seorang maka ditanya di alam kubur, dari mana kau dapat harta? Tuh orang maka nyaman menikmati. Maka bila telanjur sugih jangan pamalar. Kayak itu juga kita lelakian nang telanjur berduit jangan pamalar untuk kepentingan agama. Cobalah rumah sudah 4 tingkat, mobil Alphard, apa kurangnya? Bini berempat, masih juga pemalar nasib. Berusialah kita kada panjang umur, imbahan mobil Alphard ambil orang, rumah 4 tingkat ambil orang. Kenapa? Karena bini diambil orang juga. Maka yang mengawini bini kita tuh sopir nang hari-hari kita sariki hari itu. Saya menyaksikan seorang sopir mengawini majikannya, menyaksikan sendiri di hadapan mata ulun di film Indosiar. Makanya bila mencari sopir jangan gagah pada seorang. Inya maka nyaman belingkun menikmati harta kita. Kita maka kada tago mati, tertinggal semunyan harta. Di alam kubur kita ditanya, dari mana kau dapat harta? Kau kemanakan harta ketika pesantren membutuhkan bantuan? Kemana harta kau ketika masjid di lingkungan kau membutuhkan? Kau kemanakan harta ketika anak yatim kelaparan? Kau kemanakan harta ketika keluarga yang miskin tak kau hiraukan? Bertanggung jawab kita harta bakal ditanya. Kalau laki anom nyamannya, bila ditanya dari mana kau dapat mobil Alphard, warisan laki tuha begitu. Nggak ada percaya, takut nih abang di sebelah aja dia. Rupanya kuburannya bersebelahan pula. Maka itu mumpung kita sugih, jangan pelit kita untuk kebaikan. Orang kalau sudah bercita-cita saja royal untuk agama, Allah makin royal menambahkan. Ada kisah, tapi ulun kada suah sudah tamu kitabnya. Ada guru berkisah di zaman Nabi Sulaiman alaihi salam, ada orang laki bini berpandiran. Oh jenang bini, coba kak kita yuk bangun malam berdoa agar kita nih jadi orang sugih, nyaman umpat menyumbang. Tuh ya orang sugih nyamannya menyumbang. Madakan acara Isra wal Mi'raj surangan. Bila ada orang madakan inya nang menyumbang. Ada masjid belum selesai inya menyelesaikan. Kadang baulah masjid seorang. Kayak pemen kita nih juana jadi orang sugih asa hendak kayak jual bewakaf. Ada usah lawa-lawas sugih 6 bulan aja. Janang laki di harapan. Kita berdoa minta sugih malam nih di harapan janang laki. Nang laki ini ketujuh banget mah apak bini juga. Janang bini kenapa garang? Macam mana hendak kabul dua kita janang laki hari-hari batangkar terus. Oh jenang bini kam juga nang bulah pasal. Iya aja jenang laki kam nih juga karena hitungan ular sambur. Mun hari-hari itu kada bememai kada aci. Oh jenang bini kayak apa kada hitungan ular sambur aku ikam nih karena hitungan ular sawah balingkon terus pemulihan ku sambur han jenang laki. Kan betangkar ulang kan.
Ini aja jenang bini ulun akui mungkin kita berdoa kada kabul. Kita datangan aja ke rumah Nabi Musa alaihissalam, kita ikut aja permintaan dengan Nabi Musa, nitip kita sampaikan kepada Allah, sugihkan kami jangan lawas 6 bulan aja, supaya kami kawa menyumbang, kawa bawakaf, kawa membangun untuk kepentingan agama. Berdoa Nabi Musa, rupanya doa Nabi Musa dikabul Allah. Bukan 6 bulan sugih, tapi 1 tahun. Hanya berniat hendak menyumbang, ditambah Allah 6 bulan. Pada mintanya 6 aja, tapi karena ada niat baik, ditambahi Allah. Inilah di dalam kitab Bahrul Mazi menerangkan, innamal a'mal bin niyat. Nya 2 rawinya. 1 rawi innamal a'mal bin niyat jamak. Kenapa? Memandang bermacam-macam amal. Tapi innamal a'mal bin niyat, memandang bil qalbi, karena mahallun niyat bil qalbi. Tempat niat itu bil qalbi, di dalam hati. Maka hati cuma 1. Makanya mufrad innamal a'mal bin niyat. Di situ dijelaskan kalau kita berniat baik, maka 70 pintu pertolongan dibuka Allah. Maka inya berniat hendak menyumbang, ditambah 6 bulan. Akhirnya sugih nang laki bini ini, bahimat menyumbang, bahimat bawakaf, bahimat bersedekah. Karena sugih kontrak bang, kesempatan ada bahimat pas 11 bulan 29 hari, berarti sehari esok aja lagi bakal miskin. Bahimat sidin bersedekah, bahimat menyumbang, hati juga miskin. Sekalinya terlebih 6 bulan, berarti 1 tahun 6 bulan harunuman laki bini. Kenapa li abahnya aja kita nih kada miskin belum? Maka bertambah sugih aja, ada mungkin pulang ya Allah Ta'ala kada ingat mambil. Ini kenapa maka talimpua takutan nomor 2 kalau istidrak lanjuran datangan kepada Nabi Musa. Betakun ya Nabi Allah Musa, kenapa nih? Maka kami ini sugihnya talimpua kada miskin belum? Ya Nabi Musa, ulun bingung melihat pian nih. Kenapa maka talimpua? Lalu munajatlah Nabi Musa kepada Allah. Bagaimana Allah hendak mengambil rezeki yang sudah diberi, karena Allah sudah berjanji la in syakartum la azidannakum. Ternyata makin royal kita untuk agama, makin royal Allah menambahkan. Ulun merasakan tahadus bin nikmah. Kami maulah pulang pesantren di Pembengis untuk istri, anak, minantu. Ulun kada majar di situ, maulah akan aja. Pertama maulah kecil aja, bergabung dengan santri rumah anak, santriwati di belakang, makas kesian takurung. Lalu hendak maulah pulang, buatlah pondasi, duit 17 juta. Dia ulun maraha pondasinya barang tahun dudi, hanya membangun kada apa-apa, hanya berniat hendak membangun. Sekalinya masuk SMS kada ulun layani, masuk telepon dari Kalimantan Selatan Banjarmasin mengundang ulun berangkat ke sana. Orang masih musim Covid, maka banyak persyaratan terbangnya. Pikir hati bujur juga kan ini di sini gin orang jarang mengadakan acara, tapi saya diundang ke sana. Jadi ulun pasanglah persyaratan, boleh diundang ke sana, tapi ada syaratnya, kami tulak bertiga beranak. Rupanya ini dapat nomor ulun awan Wahyu nih. Wahyunya nih dapat di sini ya, tukang dulung nomor kada bepada. Tapi ada hikmahnya ke sana ulun. Ulun bilang kami harus bertiga beranak, sangguplah tiketnya, disanggupi sidin. Hai julun berusnya sampai ke sana orangnya ada. Huhulingang kayak beberapa kesiangan di bandara. Rugilah orang segagah saya huhulingang. Apa kata dunia? Jadi ulun menjaga-jaga juga. Akhirnya ulun pasang syarat kedua, boleh mengundang tapi jemput ke Jambi. Datang. Akhirnya ulun berangkat ke sana 12 hari. Ulun kira sekali ini aja ke sana. Sekalinya diundang lagi, alhamdulillah pesantren Nang Putri itu selesai sudah 2 tingkat. Imbahnya hendak pulang bolah di Putra pondasi aja
sekalinya dapat lagi undangan 30 hari sehingga setahun 4 kali 5 kali pulang alik ke Kalimantan tadi. Kebetulan ada tetamu bus batu bara, memang rezeki kada kemana. Akhirnya selesai pun dokter, berniat aja, berniat hendak membangun. Alhamdulillah dibukakan Allah jalan sehingga dapat membangun. Jadi semua duit ceramah ulun sumbangkan ke situ. Ulun selama ceramah ada pernah makan duit ceramah. Ulun di rumah makan nasi. Tarai makan mau kalau ulunan. Maka itu jangan ragu, mumpung kita sugih, jangan pamalar. Ini baru berniat sudah ditambahi oleh Allah. 3. Yang keempat, wahayataka qabla mautika. Gunakan masa hidup sebelum datang masa mati. Setiap kita nih pasti mati, kada bisa lari dari takdir Allah, kematian tetap datang. Hidup di dunia ini ada 2 yang pasti. Pertama, setiap hidup pasti ada rezekinya. Hendak taatkah, hendak kadakah, pasti ada rezekinya. Subuh tadi sembahyang kadakah, ada aja rezekinya. Zuhur tadi kada sembahyang, ada rezekinya. Yang sembahyang makan, nang kada sembahyang makan juga. Karena memang di dunia semua yang hidup ada rezekinya. Yang kedua, setiap hidup pasti mati. Yang kada pasti di akhirat. Kita ini adakah rezeki di surga, kadakah? Nah, itu ada pasti. Kalau lahir ke alam dunia pasti sudah. Hendak sembahyang, hendak kadakah, tetap bisa makan. Kadang nang kada sembahyang, banyak penuh sembahyang makan. Rezeki ada. Tergantung rezeki kita. Bila rezeki kita banyak, panjang umur. Bila rezeki sedikit, umur hendak. Tapi di akhirat kita kada denang pasti. Maka itu kalau bersamaan urusan yang pasti dengan nang kada pasti, dahulukan nang kada pasti. Artinya urusan dunia tinggalkan, kedepankan urusan akhirat. Malam ini kita banyak kegiatan, tapi kita tinggalkan untuk hadir meraih nang kada pasti di akhirat nanti. Kalau kita mendahulukan nang pasti, mengkebelakangkan nang kada pasti, gagal kita. Bila mendahulukan dunia, mengkebelakangkan akhirat, gagal. Kalau kita mengutamakan akhirat, dunia ngikut. Kalau kita nanam padi, rumput umpat. Tapi kalau nanam rumput, ada harapan padi hendak umpat. Umpama contoh gampang, kita tolak orang aruh, imbah tahlilan berdoa disurungi lontong sapiring seorang. Itu barang pasti itu. Nang kada pasti mana wadai. Ini wadai di hadapan kami ini kada pasti. Siapa ampunnya terdahulu, siapa yang terdahulu tangannya menderat ke situ, itu ampunnya. Tapi kalau lontong sapiring seorang itu pastinya kita. Maka bila dipersilahkan memakan, dahulukan nang kada pasti. Apa nang kada pasti? Wadai. Amun lontong berdudi kada apa-apa. Kada berhata kauran. Ada mungkinlah sesudah kawan menyebelah ke piring kita. Kalau sesudah kawan menyebelah ke piring kita, bantai wan siko. Nah, tapi kalau kuih siapa yang melarang? Ulun sudah surpi dah membuktikan. Ulun pengajian waktu itu nih Safarudin umpat anak sidin nih. Karena dulu waktu di pondok anak sidin ini 5 tahun yang membuncing ulun, tapi luar biasa. Bila ulun hendak tulaknya sudah ada di hadapan. Kada pernah ulun menunggui. Ada sama nang ini. Nunggui terus. Imbah Safarudin ampe nang mana aja santri ulun nunggui. Kalau Safarudin kada mau. Bila ulun keluarnya sudah siap bunda. Karena bila imbah di masjid keluar sudah siapnya dihunda. Jadi pengajian malam Kamis, imbah pengajian disuruh laksa sepiring seorang. Ada wadai kuih itu ada apam pisang 2 himpil, nang lain kuih lain tapi karas. Ulun kan waktu itu kada bisa menalan nang karas sampai wah ini nang karas suka petikawa
makan masin-masin nih aja, masin pompong, masin jadi ulun katuju apam pisang dah. Cuman kalau makan apam pisang bedulu, laksa bedudi kada nyambung. Yang pas itu makan laksa hulu hanya apam pisang. Terpikir hati ulun, insya Allah aja. Ini kan murid berataan. Ada mungkinlah murid bedahulu pada paguruan mengambil apam pisang, makanya hadapan ku pulang. Sekalinya makanan laksa, hanya berpasuapan hilang sempil dah. Ulun berdoa, ya Allah, mudahan engkau selamatkan nang sempilnya. Belum selesai habis kedua-duanya. Rupanya kalau masalah kuih manguih kita peguruan hantamnya terus. Ini jawaban. Kalau kita mendahulukan yang pasti, yang kada pasti lepas. Bila kita terlalu mengurus dunia, akhirat akan lepas. Maka itu, kalau kita sudah meninggal dunia, kada kawal lagi mengejar akhirat. Mengambil hadis Nabi, iza matabnu Adam, ada dua rawinya. Yang satu, iza matal insan, in qata'a amaluhu illa min salasin. Apabila sudah meninggal dunia anak Bani Adam, maka terputus amalnya kecuali tiga. Inya kada kawa ba'amal lagi. Pertama, sedekatin jariyah. Sedekah jariyah itu kalau lihat tafsiran di dalam hadis Bulughul Maram, ail waqfu, artinya ail waqfi, wakaf. Wakaf nang kita sumbangkan ke majlis, wakaf nang kita sumbangkan ke pondok pesantren, kita sumbangkan ke masjid, itu setelah kita meninggal dunia inya mengalir. Itu wakaf amal kita waktu hidup. Setelah kita meninggal dunia dipakai orang mengalir, seakan-akan si mayit masih beramal. Karena itu amalnya hendak nambahin yang lain kada kawa, itu amal masa hidup. Yang kedua, au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu yang diambil manfaat dengan ilmu. Tuan guru mengajarkan ilmunya, ayah mengajarkan kebaikan kepada kita, mengajarkan ilmu kepada kita, lalu kita amalkan, kita ajarkan pulang, Sidin meninggal dunia seakan-akan Sidin masih beramal. Kenapa? Karena memberikan ilmu itu amal Sidin, itu pekerjaan Sidin. Yang ketiga, awaladin solih yad'ulahu, atau anak yang soleh yang berdoa untuk kebaikan kedua orang tuanya. Maka malam ini tuan rumah berdoa baik kepada orang-orang tuanya. Makanya mengumpulkan kita orang banyak, sama-sama kita membaca Yasin, bertahlil, berdoa. Ini tuan rumah mendoakan agar almarhum yang kita hadiahkan, Allah lapangkan dalam kuburnya, Allah berikan rahmat untuknya. Itu doa dan keinginan anaknya, maka itu akan mengalir. Kalau nang tiga ni kada ada, bawa kap kada suah, memang kada berduit ya Pak. Memberikan ilmu kada bisa, mengajari Al-Quran kada suah, ini aja mengaji kada bisa. Kayak Pak ulun suah melajari orang nang kada bisa baca Fatihah, marah saya. Ada nang kada mau tulak, anaknya suruhnya. Jadi kina inya belajar kan anaknya. Jadi anaknya bulik betakon, ayo nak jalajari abah, apa nang dilajari? Kul huwallahu ahad bahaya. Ayo umpat tiba, umpat daya anaknya, kul huwallahu ahad. Sekali anak abahnya, kul huwallahu ahad aja. Mabah jan itu kegancangan, dalnya kegancangan. Coba pang Jasidin dihalusi lagi, kada bisa. Ini aja bahagia, kita pindah surah aja. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Sekali abahnya tabbat yada abi lahabin wa tab aja. Mabah jangan alihnya piannya. Kayak pabah jaulun punya usul. Karena bila sudah sampai tab, ku tampal mutong abah. Ya abahnya terserah guru aja. Ikam walaupun anakku tapi guru kok. Tampal Haji Sidin. Begitu sampai tabbat yada abi lahabin wa tab, tutup anaknya.
alhamdulillah kada membulik, selamat ya anak-anak. Sekali dibuka dia pulang. Ada tawa. Kayak apa kita nak ngajari orang kada ada ilmu, diisi anak yang soleh tidak ada juga, maka terpaksa nunggu kiriman orang. Maka dalam doa ada jamaknya, wali jami'il mu'minina wal mu'minat, semua orang mukmin kebahagiaan doanya. Sepakat imam yang 4, kalau kita niatkan bacaan kita tadi, kalau tuan rumah memang untuk orang tuanya, kita kan bukan orang tua kita, tapi kita niatkan untuk orang tua dari tuan rumah. Ujar Imam Malik sampai pahalanya, asal diniatkan. Imam Malik kada usah dikhawatirkan. Imam Malik itu orangnya luar biasa. Sidin setiap malam beribadah semalaman. Kalau guring satu mat haja, itu pun karena rindu hendak berjumpa Nabi lewat mimpi. Setiap malam bermimpi bertemu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Malik mimpi malam siang jadi kenyataan. Kita mana ada. Tapi bagus, karena mimpi kada karuan. Tadi malam termimpi dikapungi anjing, kalau esok jadi kenyataan, nak buka kemana kita? Untung cuman mimpi. Kadang mimpi bawa musibah, melihat buaya timbul tinggalan. Soalnya esok mobil diambil dialir, 6 bulan nunggak kada bayar. Itu namanya mimpi bawa musibah. Tapi ada mimpi bagus, dia termimpi disasahi ular. Ulun ada menonton YouTube-nya Julak Atoy, Awan Acil Bayah. Acil Bayah bertakon ke Julak Atoy, apa di julak je takwil mimpi kok, kenapa aja julak? Aku termimpi disasahi ular julak aja. Dipatoknya lah aja julak. Kada julak aja. Caka dipatoknya cilai aja. Berarti ada orang nang hendak melamar pian. Memang dia kada dipatoknya, memangnya kubuliki patoknya aja. Jadi janang julak berdarah lacel. Kada aja sidin. Cakanya berdarah cilai berjadian doh. Memang kada berdarah aja, cuman kukuritis berdarah. Apal takwilnya, jadulak tuh takwilnya cilai pian kehendakan belaki itu aja. Tapi itu kitabnya kada ada. Imam Malik mimpi malam melihat singa masuk ke kota Madinah, meminum habis banyu Madinah. Paham sidin, isuk kedatangan murid yang haus ilmu, singa ilmu. Ada yang sidin Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pun mengatakan sampai pahala yang kita baca tadi bersama Yasin tahlil kita hadiahkan sesuai dengan yang dimasukkan doa oleh guru kita tadi. Maka uji Imam Syafi'i sampai asal sama-sama kita pasang niat. Maka kita beramin tadi. Uji Imam Abu Hanifah, kalau kita ini membaca apakah hadiahkan untuk orang yang meninggal dunia sampai. Imam Abu Hanifah kada diragukan. Sidin kada mau bercakap kecuali dalam keadaan bodoh. Sidin kada pernah menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain. Karena cerita nang kada baik belum tentu bujur. Apalagi nang membuat cerita tu orangnya kada katuju. Makin naik. Kenapa sehebat apapun kita tetap salah menurut pandangan orang nang kada sukawan kita. Maka pulang orang ini suka menilai nang kada baiknya. Makanya Imam Abu Hanifah kada mau nyambeti orang, kada mau sidin. Kenapa? Karena kita nih kadang-kadang suka menyambeti nang kada baik. Kadang hari ini dapat nyambeti orang berempat, Tinur, Timah, Ijur, Midah. Ini esok berenam bulan amat. Nah utuh habis sambetinya. Jadi Imam Luqmanul Hakim. Nah kita uji coba apa nang dinilai orang tentang kita, kebaikan apa keburukan. Berjalan pakai kuda satu tapi berdua, sekali bertemu orang banyak iya abah iya anak, sama kejamnya masa kuda satu dipakai berdua, salah kan? Maka itu ya Imam Luqmanul Hakim nak ikam turun tuntun kuda biar orang menilai inilah baktinya anak awan kawitan. Sekalinya bertemu orang banyak bukan itu nang dinilai. Puja orang banyak kejamnya nang Tuhan hewan anak, nyamannya mengongkong di atas duduk anak maka tak paluh-paluh menarik kuda, salah pula. Pada bujur dah.
Maka itu je Imam Luqmanul Hakim nak berhuruf aja, ikam di atas abah di bawah, biar orang menilai tanggung jawab orang tawan anak, marah hanya peras keringat banting tulang asal anak jadi orang. Sekali bertemu orang banyak, bukan Imam Luqmanul Hakim yang dinilai, tapi menilai apa aja orang. Inilah anak durhaka, nyamannya mengongkong di atas kawitan tuhuk bertarik kuda di bawah. Uji Imam Luqmanul Hakim nak salah pulang, coba turun aja, jangan dinaiki jadi orang kata kau menyalahkan kita lagi. Tuntun aja kuda. Sekali bertemu orang banyak pun bilang ini iya abah iya anak. Masa kendaraan ada dipakai, salah lagi. Oh jangan anak kayak pebah kita menurutakan orang salah terus, kita tarusakan kah jangan anak ada kah. Hari ini bertambah labat baik hujan jesiden, hari sudah malam menurutakan orang salah terus, sudah aja anak ada perlu kita teruskan, kita cukupkan sampai di sini saja, lebih kurang banyak minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.